Il ritmo della sera Quassù tutto tace Questo giorno a me tanto sereno muore E nulla per lui posso fare Assorti sguardi cullati dall'oscurità Formano il destino del mio tempo Rosse speranze mi pervadono E rimpianti del passato mi assalgono Poi all'improvviso tutto si fa scuro E i miei capelli dolcemente oscillano Al ritmo della sera